À 20 ans, j'étais le Clint Eastwood des salles obscures. Je sortais le regard froid, la mâchoire un peu dure. Je marchais lentement, les deux mains dans les poches, prêt à dégainer sur le champ, pourvu que personne ne m'approche. J'étais l'homme sans nom, mais tout le quartier me connaissait. Billy the Kid de Samson Renault et ma mère qui m'attendait. Cinétique, tic de ciné, ma vie fait son cinéma. Je me voyais comme eux, mais eux ne se voyaient sûrement pas comme moi. Un peu plus tard, j'étais bogard, le cœur en noir et blanc, accoudé seul au comptoir, l'air triste et séduisant. J'attendais Loring dans le brouillard, le col relevé sous la pluie, mais elle avait dû louper son quart, elle le ratait tous les samedis. Je préparais des mots magnifiques, des phrases à faire pleurer les violons, mais devant une femme romantique, je perdais jusqu'à mon prénom. Cinétique, tic de ciné, ma vie fait son cinéma. Je rêvais de Casablanca, elle rêvait des Bahamas, mais pas avec moi. À 30 ans, Sean Connery m'avait prêté son élégance, le sourcil haut, le verre à la main, j'étais dangereux à distance. Je descendais de ma voiture comme d'une Aston Martin, elle était vieille, la portière grinçait, mais ça ne se voyait pas de loin. Dans le rétroviseur, j'avais le permis de séduire, mais quand une femme me souriait, j'avais surtout le permis de rougir. Cinétique, tic de ciné, ma vie fait son cinéma. James Bond. Moi je préférais Bébel et ses cascades. Et puis un jour vint Woody Allen, ses lunettes et ses questions. Pourquoi l'amour commence si bien et finit sans explication? Je voulais comprendre les femmes, le désir, l'amour, la passion. J'ai lu Freud, des romans, des drames, elle est partie avec un garçon qui ne parlait que de muscles et de moto. Cinétique, tic de ciné, c'est presque mathématique. Dès qu'une jolie femme passait, je devenais cinématique. Ma vie était cinématique, pleine de mouvements de caméra, avec de grands travelaines romantiques et quelques problèmes de karma. Puis les films ont changé de ton, les héros sont devenus invincibles. Une balle dans l'épaule dans les films, c'est presque invisible. Un mouchoir noué autour du bras, un peu de sang sur la chemise, et 5 minutes plus tard, le gars saute d'un train court et nage jusqu'à Venise. Tic de ciné, tic de ciné. La voiture explose derrière lui, il ne tourne même pas la tête. Moi quand un bouchon saute trop fort, je renverse encore mon assiette. Pendant ce temps, bien entendu, les renforts encerclent le bâtiment. Le héros était presque foutu, mais le méchant parlait trop lentement. Le policier suspendu, son chef lui reprend son insigne. Mais on sait tous qu'avant la fin, c'est lui qui sauvera la ville. Ils se détestent au premier regard, ils finiront ensemble évidemment. Le monstre est mort dans le hangar, sa main bougera au dernier plan. Tic de ciné, cinétique. Je connais tout le Clint, leurs recettes, leurs ficelles, le héros, le méchant, le baiser sous la pluie et le chien qui survit toujours parce que sinon le public est furieux. Et pourtant, quand la lumière s'éteint, je redeviens le gamin qui croyait qu'un homme seul pouvait sauver toute une ville. J'ai encore un peu de Clint quand je marche dans le noir, un peu de Bogart quand je m'accoude au bar, un soupçon de Clark Gable quand je remets ma veste droite,
et beaucoup de Woody Allen dès qu'une femme me regarde. Cinétique, tic de ciné, ma vie fait son cinéma. Je connais leurs mensonges, leurs trucages et leurs faux pas. Cinétique, tic de si, je sais bien que tout est inventé. Mais quand la salle devient noire, pendant 2 heures encore, je vais croire. Et reste toujours ce petit garçon qui rêve au ciné.